Story-nya Bali. Story-nya Bali. Kan anu. Saja berkembang ancangan Ratu Madang. Ada pinaka senjataku. Angemit marikan. Angemit marikan. Yan menawa sabrani. Nuntu sama. Paling siwa dua. Mata malu pun sira ya Brahma. Ya, ya, setata manyingkari. Bukan kalau mulai. Watekin ancangan ira pesan. Watekin satamu pesan. Enak, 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 barang itu. Ngapa dibentuk payung lah kau jadikan? Lah, ada pada alun aja tuh. Sakselo. Mangkin. Wakian pun sira pekak-pekak. Marikanang. Enak. Enak, enak, pada, pada pepareng payangan ika bersama. Angemit marikanang jagat. Angemit marikanang swadésa ingkang. Mangkana ingetaken. Pun wakian sira petapakan Paduka Betara Sakti. Nah, jago dong asalnya. Nah, dini mau ngomong. Dini jang sana lah. Bang, Bu, udah cuma nongol kan lalu cuma dulu. Maju, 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 maju. Maju, maju. Maju nih, maju nih, jangan, maju, maju, maju. Maju nih, maju nih, maju. Gimana nih? Boleh, kan? Watekin satu. Watekin jangan. Kan mula kéto. Nanak, nanak. Nak. Lama tangan mengepel. Ini sadar ya kali nggak dibangun terkenal. Omong mit mereka langsung. Yan menawa ana satru. Anu di belakang. Nah. Enak-enak ya taingan iku pinakan tangan. Lama kana prasida pamida. Dengan ke dalam. Yan menawa ana jatma celah. Iya, bagian darah kau. Urun prasangga wawi urun wara-wara dan ikan langsung. Oh, dan ikan langsung. Ini keturun ke mana-mana ikan langsung kaya. Mati-mati wong kampung. Maka wenang ada tengah itu pelaku aja mana rumah mana sampai pamida ke pamida. Wah. Mangke apan sampun panemaya sira pemanu. Ngopo lagi? Enak-enak muali pengen kemarin maksud. Wah, pada peparang-parang. Sakselu. Mendek, Mang. Jangan di mana? Cuma tempat, Ben. Ni kebun dek ni.